نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا حبيبنا وطبيب قلوبنا قرة أعيننا ومولانا محمد. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائزة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطع بمزون الأرياح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أما بعد، حضرة المكرمين، para alim, para ulama, ساداتنا العلويين, para masyayikh, ghuru-ghuru ngajhi, para tokoh aghâma, pemuka aghâma, sadhâjâ saseppo, sadhâjâ sè anom, sadhâjâ para kiyaè, para asatid, asatidah sè sanget abdhina amoljâ'aghi. ونخص بذكر خادم المصلى دار الحكم، Kiai Abdul Muthalib sakaluwarga sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Kiai Hamidi, Kiai Marsuk, jhughânan Bapa' Kampong Budiono sè sanget abdhina hormadhi, bân sadhâjâ para rabu muslimin bân muslimat sè ècintaè bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, para rabu, abdhina ètakdir tapangghi dâ' ka ajunan è ka'dinto majelis, majelis sè abdhina yakini majelis yang sangat mulia, majelis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد. صلوا على النبي محمد. Para rabu sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Abdhina ètakdir sareng Allah tapangghi dâ' ka ajunan è majelis ka'dinto. Bân ètakdir polè sareng Allah kaangghuy madâpa' pa-ponapa sè ampon èpadâpa' sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi para rabu sè sanget abdhina amoljâ'aghi, betapa luar biasanya Tuhan kita. Betapa mulianya, betapa hebatnya Tuhan kita, Allah. Betapa pèlakka, cè' pèlakka ongghu Ghustè Allah dâ' ka abâ' ka'dinto. Dâ' ka abdhina sareng ajunan. Ma' èkoca'è pèlak, arapa? Coba semakin pèkkèr sakejjhâ'. Kèr-mèkkèrèn kenikmatan Allah, mèkkèrèn sesuatu tentang Ghustè Allah, nèka nilai ibadah para rabu. Semakin mèkkèr sakejjhâ' tentang ponapa sè èparèngè sareng Allah, dâ' ka abdhina sareng ajunan. Allah nèka marèngè kenikmatan. Namong kadhâng kenikmatan nèka macem tello', Mas. Bâdâ kenikmatan sè betul-betul hakiki, nikmat yang sesungguhnya. Bâdâ kenikmatan ujian dâ' ka abâ' abdhina sareng ajunan. Bâdâ kenikmatan musibah sè cè' rajâna kèng aghâmbhâr kenikmatan. Dhâddhi, para rabu, Allah marèngè kanè'matan dâ' ka abdhina sareng ajunan, bâdâ è ka'dinto nè'mat ujian. Kadhi napa nè'mat ujian ka'dinto? Nè'mat ujian sè samangkèn terjadi. Dâ' ka Kiai Abdul Muthalib, Kiai Hamidi, Kiai Marsuk. Nèka nè'mat ujian. Nè'mat èberri' pangkat dâri Allah, dhâddhi kiai. Kiai nèka bânnè manossa sè ngangka' Ghustè Allah. Mon pancèn manossa bisa ngangka', padâ enga' orèng nyalon Pak Kades bâjâr kabbhi. Tello kiai kok, yâ. Dhâddhi kiai kok. Kiai nèka pangkat dâri Ghustè Allah. Kiai nèka bânnè kanè'matan yang hakiki, para rabu. Kiai nèka nè'mat ujian dâ' ka abâ'. Ghi mon bâdâ sè poron dhâddhi kiai nèka totore ghân ta' ènèddhina. Ujian nèka. Anapa rama kocèn ujian? Dhâddhi kiai nèka orèng sè èconto bân ommatta Kanjeng Nabi. Warasatul anbiya, penerrussa para nabi. Mon contona ta' sèpa', ta' teppa', abu, napa ta' ètuntut è ajunanna Allah bâbâ nèka? Dhâddhi ujian ka bâbâ. Manabi bâbâ bisa narèma ikhlas lillahi ta'ala, insyaallah dâpa' ka Ghustè Allah. Salamet dhunnya akhèrat. Bâbâ nyangka bân Ghustè Allah berri' pangkat kiai. Nglakonè sesuatu amanah sè èparèng bân Kanjeng Nabi, coma terro èpojhiyâ bân bhâlâ tangghâ, bân masyarakat, bân ommatta Kanjeng Nabi. Masya Allah, naudzubillah. Nèka la dhâddhi napa? Malah dhâddhi musibah sè rajâ dâ' ka abâ'. Mangkana èkoca'èn ujian. Rajâ ujianna ma' kiai nèka. Dhâddhi kiai rajâ ujianna. Kadhâng riya, kadhâng ta' ikhlas. Napa risikona mon pas ta' ikhlas? Napa sè bâdâ pa' ka santrèn pas ta' kèra maso'? Ta' kèra pernah maso'. Mantap. Karena ghun lèbât lèsan bâdâ pa'. Pangghilâna ta' bâdâ pa', ta' èpanyambhung dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi ujian dhâddhi kiai nèka bânnè nè'mat. Nyaman dhâddhi ustad rowa, yâ. Saompama èsalamèn èbâli dâ' iyâ. Ècabisin, buh, ghânèka bânnè nyaman ujian. Bisa jadi bâbân bâkto ècabisin lebur, senneng, bhunga. Nèka, oh, ta' nèng toro' mara ghânèka. Orèng sè ghilâ hormat, jhubâ' è adâpanna Ghustè Allah. Ècabisin èberri' pèssè, ghilâ kacabisan, nèka orèng sè buru' è ajunanna Allah. Bânnè orèng terhormat è ajunanna Allah. Bânnè orèng molja è ajunanna Allah. Nèka ujian nèka. Dhâddhi ajunan para rabu, ta' langkong ajunan sapora sè andi' santrè. Pastè ra bisa aos kong-langkong abâ' dhibi'. Jhâ' sampè' niyat neng atèna sakonè' pon terro mapènterra ommatta Kanjeng Nabi. Terro mapènterra ana'na orèng, terro mecce' ana'na orèng, jhâ' sampè' andi' atè ghulâ ketika dinto. Karena orèng ta' akan pernah berhasil mecce' orèng. Orèng ta' akan pernah berhasil ngobâ orèng kecuali pon ollè karaddu dâri Ghustè Allah. Nèka kalèbun bâbân, kadhâng morok ka santrè. "Ayo tulis, Cong, tulis, Cong." Bâca jelasaghi. Ta' maso' akhir. Ketika ta' maso', bellis bâbân, "Oh, ta' ghellem maso'." Cè' gendheng kata morèd. Padahal bânnè morèd ta' gendheng, abâ'na sè gendheng. Nèka kalèrona bâ'-abâ'na para kiai, para asatid, para ustad. Kadhâng terro ko' niyat mapènterra ana' rè. Bâ'na kèra bisa orèng mapènterra orèng. Sè bisa mapènter, sè bisa ngobâ, ghun Ghustè Allah. Bârâmma carana, pasal? Panyambhung abâ'na ka Ghustè Allah, bhuru bisa ngobâ. Karena sadhâjâna manabi sobung campor aduk tanangnga Allah, ta' kèra pernah berhasil. Sadhâjâna mon ta' apasra'aghi ka Allah, mon ghi' aromasa abâ' bisa, ta' kèra pernah berhasil. Engko' bisa ngobâ nèka, billahi ta' kèra bisa. Anapa? Berarti neng atèna aromasa lebbiyân dâri Allah. Orèng sè aromasa lebbiyân dâri Allah, ta' kèra pernah mangghi'in katennangan. Orèng sè aromasa lebbiyân dâri Allah, ta' kèra marna mangghi'in kanikmatan-kanikmatan yang hakiki. Dhâddhi ngastètè èberri' pangkat bân Allah. Ghânèka bânnè kenyamanan, bukan untuk foya-foya. Èpadhâddhi DPR bân Allah. Oh, nèka bânnè ghun nyarè nyamanna dhâddhi DPR, Pak. Berrâ' tangghunganna, ujian ka bâbâ'ân nèka. Ujian. Dhâddhi, bânnè kenikmatan. Mungkin mon coba denger nyaman dhâddhi kèyaè, ta' osa ambu lako. Can sapa nyaman? Mon dhâddhi kèyaè, Pak, ghi. Pas ibadahna ta' kenceng. Makom makalè jun Allah bân masyarakat ghâgghâr nèka, Pak. Ma' ta' ghâgghâr, ta' bisa ngibâ ommatta Kanjeng Nabi dâ' ka Allah. Èkoca' dhâddhi kèyaè sè berhasil, sè semma' ka Allah, bisa ngibâ ommatta Kanjeng Nabi dâ' ka Allah. Mon ghi' ngoca'a ta' kenceng ibâdâ, napa polè solat kèndhângngaghi, ta' kennèng toro' mara ghânèka. Anèka ujian. Dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè, dhâddhi pak tèngghi, dhâddhi pak kampong, dhâddhi DPR, dhâddhi bupati, nèka bânnè pangkat namong ujian. Anèka pèra' pangkat sementara è dhunnya. È kobhur bhâi, pon. Ta' osa ka jhâlân sè berikut. Tadâ' bâ' kobhur bhâi, pon. Adâ' carètana ma' kaè, adâ' carètana kèyaè, pak tèngghi, bupati, gubernur, presiden, adâ', padâ kabbhi, padâ tèdung è tana. Èbuntu' bân kain kafan sè arghâna 30.000. Sobung padâ kabbhi. Artèna kadhi napa? Ampon jhâ' aromasa neng atè, engko' bisa'a ngobâ'â hambâna Allah, ampon. Nèka rosak. Sobung sè bisa ngobâ'â hambâna Allah, angèng èdhi dâri Allah. Bânnya' orèng ka abdhina, Pak. Abdhina nyo'on tambâ'ân abdhina sanèka-sanèka, engko' ta' bisa nambâi, jhâ'. Mandhâr ka engko', engko' bânnè dokter. Dina la du'aaghina moghâ-moghâ bârâs. Alhamdulillah, èkaèdhi bân Allah bârâs. Anapa ma' pas sanèka? Jhâ' sampè' neng atè aromasa bisa nambâi. Mon ghi' neng atè aromasa bisa lebbi dâri Allah, ta' kèra pernah berhasil. Mangkana kadhâng-kadhâng orèng ikhtiar, aromasa engko' bisa, terus berusaha. Akhir bârâmma putus asa, ghâgghâr. Ketika putus asa, ghâgghâr, pasrah ka Allah, nèka èangka' bân Allah. Artèna bârâmma, mon ghi' neng atè sakonco' obu' bâdâ aromasa lebbi hebat dâri Allah, ta' kèra pernah berhasil, Pak. Ghânèka, Bu, nèka èkoca'è ego. Berarti pangghâliyânna abdhina sareng ajunan èsettèr kalabân napso. Orèng mon pon pangghâliyânna èsettèr kalabân napso, ta' kèra pernah nemmo kasaèyan, kenikmatan, kenyamanan. Settèr kalabân iman, Pak. Pangkat dhunnya cokop ghân tegghu' ghân tanang bhâi. Jhâ' pamaso' ka atè. Neng atè cokop Allah bân Kanjeng Nabi. Binè bhâi jhâ' sampè' bâdâ neng atè. Panjhennengngan, Bu, andi' lakè jhâ' sampè' bâdâ neng atèna. Rosak, rosak. Rèng lakè nèka èdân nèka. Bhunten èsto. Ponapa polè pas dhâddhi kèyaè, dhâddhi bupati, DPR, dhâddhi ustad, napa? Bu, mon pas cinta panjhennengngan ka lakèna, parsèko. Karna biyasana orèng sè pon andi' pangkat ngaghâ' ka attas konè' nèka tojjhuwânna abinè biyasana. Ketika lakèna abinè polè, ma' ta' sakè' atè, ma' ghilâ, pas. Anapa? Karna neng atèna èyessè'è salaènna Allah. Salaènna Ghustè Kanjeng Nabi. Ampon cokop duwâ', Allah bân Ghustè Kanjeng Nabi. Salaènna ghânèka buwâng pajhâu. Karna sadhâjâna nèka bhâkal ancor, bhâkal musnah sobung karèna sakalè. Kèng mon cinta ka Ghustè Allah, cinta ka kasèna Allah, Kanjeng Nabi, ta' kèra pernah ancor, ta' kèra pernah musnah. Artèna mon pon atè cinta ka Allah, Pak, jhubâ'â mapanna orèng pagghun aromasa mapan kabbhi orèng, karna ècipta'aghi bân Ghustè Allah. Kèng mon bâdâ orèng ngoca' nèka jhubâ' orèng, arè mapan rè jhubâ', berarti abâ'na jhubâ'. Ma' bisa, jhâu dâri Ghustè Allah. Sobung setiap sè ècipta'aghi bân Ghustè Allah ghânèka jhubâ', sobung kabbhiyânna mapan. Kabbhiyânna amanfaat. Kèng kadhâng abâ' ta' onèng sè amanfaat dina, kadhi ponapa carana. Conto, Pak, ghi, ta' langkong nyen sapora. Pagrusus konè'. Lobângnga buri' ghânèka. Napa endâ' panjhennengngan nyomba lobângnga buri' ghânèka? Nah? Ta' kèra, boceng ra. Jhâ' entar ka kotoran, nah, ghân lobângnga bi' boceng. Lobângnga buri' nèka pon bâ' jhubâ'ân pon. Palèng jhubâ' la kan ghânèka kan, kasaran. Tapè seandainya panjhennengngan sompet lobângnga buri' ghânèka, pas ta' kennèng muwâng kotoran, bân ta' kennèng akento', posang ta' posang? Haram bosan. Artèna bârâmma? Pajhubâ'i ciptana Allah. Pajhubâ'i napa ciptana Allah. Nèka mestè amanfaat. Mestè bâdâ tojjhuwânna Allah nyipta'aghi nèka. Dhâddhi, jhâ' sampè' lè-nyalè ciptaanna Ghustè Allah. Enjâ' bâ'-buwâ'ân è keddhâng ta' ghellem mapan, tombuna bucco' mello, ampon jhâ' sanèka. Duwâghin bhâi bungana keddhâng, mandhâr dhâggi' tombu polè mapan. Pola mè' karna salana abâ', sèngghâna tombuna jhubâ'. Anèka èkoca' nè'mat ujian para rabu. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi. Kemudian nè'mat musibah. Napa ra nè'mat musibah nèka? Nè'mat sè èparèngaghi dâ' ka abâ' sareng Ghustè Allah, kèng maghâgghâr abâ' ka naraka. Conto, ghi. Abâ' iman ta' kowat, ghi' lebur ka dhunnya, pas bân Allah èparèngè soghi karna abâ' anyo'on soghi dâ' ka Ghustè Allah. Abâ' èparèngè soghi. Ketika abâ' soghi, atè aghuli sombong, "Yâ, ko' palèng soghi. Kabbhi kènèng bellè bi' ko' ghi' pèssè." Ketika atè aromasa nèka, "Adhu, jhâ' ngarep maso' sowarghâ, Pa', ghi. Jhâ' ngarep maso' sowarghâ." Iblis èpakalowar sareng Allah dâri sowarghâ. Napa sabâb? Sombong. Karna ta' endâ' asojud ka Nabbhi Adam. Karna aromasa abâ' lebbi hebat dâri Nabbhi Adam. Adam nèka, ya Allah, ècèpta dâri tana, sedangkan bâ'-abâ'ân dâri apoy, ya Allah. Kalaran bâ'-abâ'ân, ghi. Adam la ècapo' apoy, ya, adâ' langsung kerrèng. Ca'èpon jin, ca'èpon iblis. Akhèrra bârâmma èpajhuwât ka naraka. Èpakekkal è naraka. Perrèna sombong. Dhâddhi ketika abâ' èparèngè rejekkè bân Allah, tè-ngatè nèka bânnè rejekkè, Pa'. Tako' musibah dâ' ka abâ'. Panen 100 hektar, ollè pèssè 1 T. Wuh, soghi engko'. Pay-kapayan pèssè. Wuh, tè-ngatè. Tako' musibah. Tiba abâ' adu'a, "Ya Allah, engko' terro Pajero, ya Allah. Terro Alphard, ya Allah. Terro roma sè rajâ, ya Allah." Mon sè lakè' terro binè pa'-empa', ya Allah, ompamana. Ta' èmakbul bân Allah, alhamdulillah ta' èkabul bân Allah. Apa sabâbbhâ, yâ? Apa lamon ko' sandhâ èberri' bân Allah, mobil Pajero, Alphard, roma sè rajâ, pèssè soghi, binè pa'-empa', obâ sombong atè. Biyasana dhâng-kadhâng sanèka. Allah ta' marèngè bâbâ'ân, tako' sombong. Berarti tandhâna Allah sayang ka bâbâ'ân. Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah sayang ka seluruh sè Allah cipta'aghi è saalam dhunnya ka'dinto. Ar-Rahim, Allah sayang khususiyah dâ' ka orèng mukmin pagghi'na akhèrat. Ditè-ngatè, Pa', ghi. Bâdâ bilâna è compo' nèka seppo dâri bândhâ bâsa. Jhâm 1 malem tao compo' namoy torè. Nyellang jhâm 1 malem, man-nyaman lagi buru tèdung karo. Kaulâ palèman gonjhângan 9.30 ghi' buru ngerrok karo apa. "Assalamualaikum." Enjâ' sapa tamoy nyengok ghi' buru tèdung setengah jam. Kalowar. Oh, seppo pon, palèng omor 70-an. Bân na'-kana' ngodâ sèttong. Jhâ' bun bulâ mè' ana'na, mangkana bânnè calon binèna. Ka compo' mènta pakabin. Pa', Pa', rè panjhennengngan, Pa', pon seppo maghi' dujâna binè. Ampon, Pa'. Bhunten, ra. Sunah Rasul, sunah Rasul. Abdhina terro nyarè ghânjhârân bânnya', oke, pon ta' napa torè. Kèng cècèt kaulâ, Pa'. Sè ngakat kan cècèt, tako' ètompo bân binèna. Dâlem marèya. Èghi jâ kajâ ngakat, Pa'. Yâ, kan. Sella ghânèka mahar sè buru biyâ iki. Mandhu' sè binè. Yâ, kan, pon dhâddhi nyèngghâ. Lastarè nyèngghâ kurang lebbi langkong samènggu 2 mènggu, binèna entar ka compo' ongghu. Puh, sobung èpamarè abdhina. Adhu, èkaranya. Ta' abit dâri samangkèn yâ kurang lebbi ollè sataon satengngaan, ollè sataonan. Mangkèn nèka kabhârâ pon ta' saè. Bârâmma? Bân binè sè partama pèsa, bân binè sè kaduwâ' pèsa jhughân, ana'na kabbhi ta' endâ' ngajhâgâ eppa'na. Eppa'na nèka samangkèn stroke. Dâremma? Sobung, sabatang kara samangkèn. Posang. Perrèna tidak mensyukuri nikmat Allah. La èberri' binè sèttong pèna kalabân ghânèka sokkorèpon. Mon alasannya ngalakonè sunnah, nyarè sunnah laèn, bânnya' sunnah nèka. Tahajjud, tobhât, hadiyah, tasbih, bânnya' sunnah nèka, Pa'. Duha nyarè ghânèka kadhâ' pon. Bhuru yâ bi' kabbhi bisa adzikir, asholawat samalem, ta' napa binè polè. Artèna kowat pon imanna. Bânnè kalabân nafsu. Mon ghi' ta' bisa tèkèr samaleman, ampon, jhâ' ngoddi. Ta' sal-sal ana' potona. Bâ' nèka. Bânnè co-koco, Din. Mon ghi' ngoca' adzikir 5 mennit, ta' serro ambu. Ca' binè polè. Asolat, ca' abit imam rèko. Dila lagghu' engko' atarabiya dissa' bhâi, abit dina arè. Mon ghi' ghânèka ampon. Cè' nambâ mon ta' kettè' bân binèna. Parsèko, Pak. Dhi bânnya' sunnah nèka. Bânnè ghun sunnah ghânèka. Ghi ghânèka sunnah sè palèng budi, mon pon rang-tekorang sunnah, ta' napa kalako. Kor ta' ètanto bân binèna. Ghi. Tèngkana ta' napa panjhennengngan abinè polè, makè binè ta' onèng ta' napa ghun sah. Kèng parsèko mon Indonesia nèka bisa ètuntut panjhennengngan nèka. Mata èkoca' binè sè nomer 2 ghânèka pelakor nèka. Apa? Napa? Perebut laki orang, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi para rabu sè abdhina molja'aghi. Kemudian bâdâ nikmat sè hakiki. Nikmat sè betul-betul serra', sè betul-betul nikmat yang sesungguhnya. Napa, Pak? Dhâbuna Al-Habib Ali Al-Habsyi, nikmat yang sangat nikmat tidak ada tandingannya. Bâdâ duwâ'. Nikmat tapangghi sareng Allah, tapangghi bân Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan èparèng Nabi sareng Allah kalabân syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Dhâddhi para rabu sè sanget abdhina amolja'aghi, nèka nikmat yang sesungguhnya. Abâ' bâkto adzikir Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aromasa tennang atè, aromasa jembhâr atè, tandhâna abâ' ampon menemukan nikmat yang sesungguhnya. Ketika abâ' masolawat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad," pas aromasa nikmat atè, aromasa tennang atè, aromasa jembhâr, nèka nikmat yang sesungguhnya. Terrossaghi ghânèka jhâ' bu-ambu. Sajân tamba polè, sajân tamba polè. Dhâng-kadhâng ta' karassa. Èsto. Dhâng-kadhâng ta' karassa sakèng nikmat, pon samalaman bhenteng adzikir asolawat ka Kanjeng Nabi, ta' karassa bhenteng. Èsto ka'dinto. Mon pon kadhung nikmat. Ketika mara ghânèka, pabersè atè. Pabersè atè. Kaangghuy ongghâ ka makom sè lebbi tèngghi, semma'. Anèka nikmat yang sesungguhnya, Pak, ghi. Nèka nikmat yang sesungguhnya. Dhâddhi, jhâ' rop-orop nikmat nèka kalabân nikmat dhunnya. Bâdâ è Moncar nèka. Dhimèn mèskèn, otangnga em-eman. Entar ka Kèyaè Zaini nyabis, "Kèyaè, abdhina terro soghiyâ, ma' pona'a otang. Mon pon abdhina otang pona', abdhina soghi, abdhina jhânjhi bân juwât manis nyabis dâ' ka ajunan. Noro' apa ajunan-ajunan." Èparèngè. Ketika mon soghi, dhâddhi orèng palèng soghi sadhisa karowa, nyabis polè, mènta dhâddhi orèng sè palèng soghi sekecamatan. Sekecamatan Moncar. Èparèngè pon. Pas mènta terakhir dhâddhi orèng palèng soghi Jhâbâ Tèmor. Bârâmma dhâbuna Kèyaè Zaini? "Èngghi pon, Pak, Bu, panjhennengngan èberri'â bân kaulâ, èso'onnaghina ka Allah. Kèng istanana panjhennengngan è sowarghâ ka'rowa èjhuwâlâ sareng kaulâ, èjhuwâlâ ka èhuwân ghi. Poron kèra-kèra," kadhâbuna beliau. Artèna bârâmma, Pak? Ta' napa mèskèn, Pak. Ta' napa ta' èkendhâ'i dhunnya, sè pentèng èkaradduwi bân Ghustè Allah. Ta' parlo soghi nèka. Ta' parlo, sè pentèng cokop. Ngakanna binè cokop, kabhutowanna binè cokop, kabhutowanna ana' cokop, abâli santrè, kabhutowanna santrè cokop. Nèka pon cè' cokop nèka pon. Nèka nikmat luar biasa. Èstona abdhina sareng ajunan nèka ta' mèskèn, Pak. Soghi kabbhi. Sapa ngoca' mèskèn? Soro kanjeng, mon orèng sè ngoca' mèskèn. Jârèya mèskèn jârèya, billahi sobung sè mèskèn ciptaan Allah, Pak. Soghi kabbhi, Pak. Buktèna, andi' ma'rifat, andi' lèsan, andi' kopèng, andi' èlong, andi' organ tubuh, jantung, paru-paru, ginjal, bân sè laènna. Coba juwâl ma'rifat sèttong nèka, endâ' panjhennengngan. Poron kèra-kèra. Mon poron torè terakhir kaulâ ka Sorbhâjâ karowa. Bânnya' sè bhuto. Bângki. Mata iyâ kala' mata sèttong. Rè terros bâbâ salajâ dâ' iyâ. Nanggung duwâ'ân sakalè bâgi kabbhi. Tuh, rogi, Pak. Jantungnga èjuwâl, duh, rogi, Pak. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca' panjhennengngan mèskèn, tandhâna abâ'na dhibi' mèskèn. Karna ta' aromasa bahwa abâ'na ècèpta'aghi bân Allah, èpasamporna bân Ghustè Allah. Sobung sè mèskèn è dhunnya rèya, Pak, soghi kabbhi. Sobung sè mèskèn, hak sobung sè mèskèn. Soghi kabbhi. Nyatana terro abdhina tanya samangkèn. Ponapa kèra-kèra Allah nèka pernah adina panjhennengngan pas ta' ngakan samènggu? Bâdâ? Mon ngoca' bâdâ, billahi careppa' ghânèka. Abdhina asolat ra lèma bâkto, atahajjud, duha, tobât, kabbhi mon lakon. Abdhina ta' ngakan sabulân, haram careppa' ghânèka. Ta' kèra mestè pangakan Ghustè Allah. Semakin abâ' semma' dâ' ka Allah, semakin abâ' jhâu dâ' ka dhunnya, semakin Allah nyempornaaghi kabhutowanna bâ'na. Bukti nyata, coba samangkèn tètènè. Ajunan asadhâka samangkèn 100.000. Tètènè beberapa hari kemudian, beberapa minggu kemudian, nèka ta' kèra 100.000 bâlina 1 juta, Pak. Sè careppa' ra. Abdhina ngodhi dhibi'. Abdhina pernah asadhâka ka ghuru abdhina bâkto. Nèka carèta coma ghi. Sobung nèka carèta pengalaman. Malè ta' èmanan mon asadhâka ka masjid ka ghuru. Ghuru abdhina asadhâka abdhina. Abdhina nyabis ka kèyaè, ka ghuru abdhina. Bâkto kassa' kalerressan è obâng, saghânèka coma 5 juta. Cabisin kabbhi. Pas ta' andi' pèssè sakalè, 0 rupiah ta' andi' pèssè sakalè. Bârâmma engko' sampè' sè rèya. Duh, posang ghulâ, Bang. Posang, Bang. Tapè ta' mèkkèrè ghânèka bâkto kassa'. Mèkkèrè bhunga tapangghi bân ghuru. Cabisin kabbhi sabbhân essa. 5 juta karo, 5 juta lebbi. Akhir bârâmma? Entar ka masjid, adzikir, maca sholawat, pasra ka Allah. Mon Allah kèra tonggu' dâpa' kabbhi rampa. Ta' abit, Pak. Tapangghi bân sala sèttong emba seppo nèko tongket jârèya. Na', aterraghi bulâ nyebbrang, Na', è Pasuruan bâkto kassa', lancong jârèya. Kaulâ bâk jhâjhâ jhughân rammè bâkto kassa'. Bârâmma rèya. Pas tabrak matè kèya engko' rèya. Kè, iyâ ka' jâ nolong orèng. Ètolong nyebbrang. Kèng bu cicit malem bâkto kassa' ngètèk. Dâpa' ka kennengnganna, marèngè obâng abdhina. Nèka na' ghi, opana nyebbrang. Kowe ghi, Pak, sakalangkong, Pak, langsung. Ècongngo' obângnga nèka, sareng abdhina ècongngo', bânnè obâng pas kertas karowa bânnè. Bânnè obâng kertas karowa. Obâng nèka, anona cash bank. Cek, cek, cek. Ta' nangghung obângnga, Pak, 30 juta. Èngghi èsto ka'dinto. Ghâllu abdhina ngolatè, "Boh, arapa sè rajâ rèya?" Ngadhep ka budi èlang bapa' nèka. Abdhina sempat tanya ka abuya. Nèka abdhina pernah tanya abdhina. Bârâmma dhâbuna? Jârèya Nabi Khidir, Na'. Orèng mon pasra ka Allah, ta' kèra adina Allah, bânnya'an sè nolong Nabi Khidir. Apa sè èkalako? Bân acarèta abdhina sè nèka, sè nèka. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Artèna bârâmma? Allah ta' kèra pernah adina hambana sè pasra dâ' ka Allah. Mon ghi' aromasa engko' bisa lebbi dâri Allah, bu. Ta' kèra rahmat bân Allah, tan. Èdina ngènè. Semakin abâ' pasra ka Allah, semakin abâ' memanjakan dâ' ka Allah, semakin abâ' acurhat ka Allah, aserro dâ' ka Allah, Allah semakin nyempornaaghi kabhutowan abâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka para rabu sè sareng abdhina molja'aghi nèka sakadhâr, sakonè' pembukaanna coma. Terrossaghi, na? Terrossaghi, na? Kèng lo. Abdhina jam 9 bâdâ acara neng Arjasa, tèmorra Bhirampa' jhâu. Di sakonè' ghi, konè' ghi, ambu, Mas. Di para rabu sè sareng abdhina molja'aghi. Ternyata bâdâ rejekkè sè rajâ dâri Ghustè Allah sè ta' pernah abâ' kèr-mèkkèr, insyaallah. Abâ' maso' sowarghâ nèka kenikmatan yang luar biasa. Namong bâdâ sè lebbi nikmatan dâri sowarghâ, Pak. Napa? Abâ' èpadhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, nèka rejekkè rajâ, Pak. Rejekkè rajâ dâri Ghustè Allah. Kala emmas nèka saalam dhunnya. Jangankan bâ'-abâ'ân, Pak. Nabi Adam alaihissalam, manossa pertama, bhuto ka Kanjeng Nabi, Pak. Bhuto ka Kanjeng Nabi. Buktèna, bukti Nabi Adam èpakalowar dâri sowarghâ bân Ghustè Allah karena melanggar peraturan sowarghâ. Kanjeng Nabi Adam istighfar atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Ta' tarèma tobhât sekian lamanya ghânèka. Bârâmma pas ètarèma? Nabi Adam ètarèma tobhât sareng Ghustè Allah. Pas nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyebbhut asmana Allah, asmana Kanjeng Nabi tello kalè èbâli'in, ètarèma tobhâddhâ bân Allah. Artèna dâ' remma, Nabi Muhammad ghi' ta' lahir ka dhunnya, jasadda ghi' ta' dhâddhi, pon bisa mensyafaati orèng sè pon dhâddhi bâdâ è dhunnya, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan Nabi Adam anyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Nabi Musa, Nabi Isa anyo'on dâ' Ghustè Allah, "Ya Allah, mon bisa abdhina, ya Allah, padhâddhiyâghi ommatta Kanjeng Nabi, ya Allah." Anyo'on Ghustè Allah, terro dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Sakèng moljâna Kanjeng Nabi, sakèng sampornana Kanjeng Nabi. Makhluk sè palèng samporna, bânnè manossa lagi. Mon manossa nèka macem-macem, nèka makhluk, pon. Makhluk sè palèng samporna, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sobung sè alebbiyân dâri Kanjeng Nabi, sobung sè lebbi samporna dâri Kanjeng Nabi. Palèng samporna ghânèka. Ada dua kategori, ada khuluq, ada kholaq. Abâ' ta' osa entar ka khuluq ka kadâ'. Kholaq kabbhi ta' bisa nèro bâbân, Pak. Napa nèka? Sè èparèngè sareng Ghustè Allah dâ' Kanjeng Nabi, bâdânna kadâ'. Abâ' ta' mampu nèro. Ghântengnga Kanjeng Nabi, wuh, Masya Allah, luar biasa, Pak. Cih, tapè ma' Nabi Yusuf ca'na sè palèng ghântheng arowa neng Al-Qur'an, ra. Sampè' bâdâ mal-amalan neng è pondhuk, "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna." Panèser karowa. Èngghi ghânèka kan kaprana, Pak. Tapè sè palèng teppa', Pak, sapa manossa sè palèng ghântheng? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èjellassaghi, Pak. Manossa rèya saalam dhunnya ghântengnga 100%, Nabi Yusuf coma ollè 25%. Ghântengnga sè èparèng bân Ghustè Allah. Nabi Muhammad ollè 50% dâri ghântengnga 100% nèka. 50% saparo kala Kanjeng Nabi. Saghâmi'in kala Nabi Yusuf. Saghâmi'in polè sèra. Saghâmi'in polè nèka èangghuy dâri orèng Nabi Adam kantos kiamat. Kaulâ bi' empèyan nèka, Pak. Èkarobut. Artèna kaulâ bi' empèyan nèka jhubâ'. Maka cè' dhemma ghântheng. Ghi, Bu, ghi. Empon cè' julakè malolo, Bu, nèser ka lakèna. Mangkèn bânnya', Bu, ibu nèser-nyèlader ka lakèna orèng nèka. Bânnya' ta' bânnya'? Ngako. Jujur, Allahumma shalli ala Muhammad. Bhunten, ongghuwân nèka. La andi' lakè ghi' nèser ka lakèna orèng. Sè saghâmi' persen èkarobut dâri mata kiamat, napa sè ghellâ' èbur? Bahkan sedika. Kolè' padâ nga' nèka jhughân. Celleng tang lakè la, yâ beddhâ'in. Bareng napa? Skincare karo. Malè potè. Ah, malè glowing. Nah. Nasi goreng ca'na ghânèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon ta' osa semposang, semakin cem-macem nèka. Bâdâ kanca abdhina mondhuk dhimin jârobâ'ân sara. Abdhina ghi' pendhâna nèka asal abdhina. Sala jârobâ'ân ghi' celleng. Bosan abu mondhuk abdhina, jhâu potèna bi' ghulâ nèka. Lebbi mulus. Bârâmma carana? Bu ghâmpang, Gus. Napa? Èsuntik vitamin C, potè, bersè. Ai. Èsuntik. Gaul samangkèn nèka pon, ghâghâ pon jhâman nèka. Artèna ta' osa sang-posang, mon lakèna ta' patè mapan, ta' patè ghântheng. Kèbâ ka rumah sakit, suntik ghânèka. Ah, suntik kerrèng. Èpabekku. Napa? Malè ta' dhuli towa. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, para rabu sè abdhina molja'aghi. Dhâddhi, ampon. Ghântheng abdhina sareng ajunan nèka 25% èkarobhuti. Mangkana jhâ' aromasa ghântheng, padâ jhubâ'. Sobung sè ghântheng. Ghi' ghântheng standar karowa. Ngoca' jhubâ' ghi' bâk ghântheng jârèya. Ngoca' ghântheng ghi' bâk jhubâ' jârèya. Dheng-seddheng. Buktèna jhâjhâl abâs ghi'. Sèra sè palèng ghântheng, Bu, ghânèka abâs terros mowana. Ta' kèra abit, palèng samènggu ontok ngabâs. Ghi napa ghi? Oh, ghi, Pak. Ontok lagi banding, Pak. Bahaya, sènga' nyamuk bân lakèna ghi. Di para rabu sè abdhina amolja'aghi. Dhâddhi, Kanjeng Nabi nèka ghântengnga, Masya Allah, luar biasa, para rabu. Abâ' pon ta' ngabi' ghântheng Kanjeng Nabi. Bahkan ècarèta'aghi, suatu ketika Sayyidatuna Aisyah, ketika aè' jhâi' karowa, jhârum maghâgghâr. Dhimèn sobung Lampung anèka, Damar Tèplèk karo dhimèn. Dhâddhi ta' nangalè ka tana. Dâlemma Kanjeng Nabi nèka bânnya' kadhâ nèka tana. Bânnè keramik, tana dhimèn. Alassa tana. Dhâddhi nyarè jhârum karo ta' paddhâng, ta' nangalè. Karena petteng. Namun ketika Kanjeng Nabi rabu, bu, dâlemma nèka tèra' cè' tèra'. Ta' ambu nyarè, langsung paddhâng jhârum nèka. Sakèng ghântengnga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnè ghun ghânteng kaulâ bi' empèyan nèka sè ècapo' lampu sè tèra', bânnè. Kanjeng Nabi ta' ambu lampu pon tèra'. Malah dhâddhi lampu. Sampai disyairkan, kadhi napa? "Anta syamsun, anta badrun," ajunan bagaikan matahari, bagaikan bulan, ya Rasulullah. Duh, tapè ca'èpon Sayyidina Bilal kadhi napa? Sayyidina Jabir. Kadhi napa dhâbuna? "Engko' suatu ketika pernah ngabâs bulan purnama. Tèra', tèra', cè' tèra'na. Tapè ketika Kanjeng Nabi rabu, pas è adâ'na engko', jhâu bulan purnama rè. Atèra'an salèrana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mangkana Kanjeng Nabi nèka patèra'na atè. Patèra'na atè. Mon bâdâ orèng sè ta' endâ' ka Kanjeng Nabi, buh, parlo èsellè' atèna ghânèka. Parsèko. Rosak ghânèka. Moga-moga èjhâuwâna dâri Allah. Amin. Dhâddhi nèka dâri bâdân abâ' pon ta' ngabi'. Dâri bâdân pon ta' ngabi' para rabu. Bârâmma mon dâri rohanina. Bârâmma mon dâri rohanina. Dâri jasadda Kanjeng Nabi abâ' pon ta' ngabi'. Abdhina sareng ajunan ngoladhi kanca, ghun adâ' nèka. Kanca sè budi ta' ngoladhi, ambu alènga'aghi. Kanca nèka. Kanjeng Nabi ta' ambu. Ngoladhi ka adâ' ka budi nangalè. Mangkana koca'en Kanjeng Nabi makhluk yang paling sempurna sè ècèpta'aghi sareng Ghustè Allah. Sempurna Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng sè lebbi tèngghi, alebbi tèngghi polè Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng sè lebbi mandhâ', pagghun atèngghiyân, kèng toron sapanèka. Artèna bârâmma sempurna Kanjeng Nabi nèka, sobung sè bisa lebbi dâri Kanjeng Nabi. Sempurna. Dhâddhi orèng mon pon tapangghi bân Kanjeng Nabi, ta' parlo kobâtèr. Ghânèka mestè nè'mat odi'na. Dhâddhi para rabu sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Kanjeng Nabi pernah adhâbu bahwasanya kabbhi ajunan nèka khusus, abdhina sareng ajunan ka'dinto para calon penghuni surga. Amin, Allahumma. Bârâmma dhâbuna Kanjeng Nabi, sesuai dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kullu ummati dakhalal jannah illa man aba." Kabbhi tang ommat rèya, kabbhi la tang ommat poko'na la. Adâ' sè akarè sèttonganna. Maso' sowarghâ kabbhi paghi'. Amin, Allahumma. Amin. Nèka janjina Kanjeng Nabi. Sakèng moljâna Kanjeng Nabi, sampè' bisa jamin ommatta kabbhi maso' sowarghâ. Illa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man aba," sapa-sapa orèng sè ta' endâ' maso' sowarghâ, ta' kèra maso' ka sowarghâ. Masya Allah, sobung dâri Nabi Adam sampè' Nabi Ibrahim sè bisa ajamin ommatta maso' sowarghâ. Angèng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak, Kanjeng Nabi bisa ajamin ommatta maso' sowarghâ, Pak. Bhunga ta' bhunga? Wajib bhunga, mon ta' bhunga sara ghâllu, Pak. Èjamin bân Kanjeng Nabi, sapa-sapa bhâi dâri tang ommat maso' sowarghâ kabbhi. Boh, nyaman mon jhâ' nèka ra ta' ambu solat pon ra, pon ollè jaminan dâri Kanjeng Nabi. Pokok dhâddhi ommatta maso' sowarghâ. Pak, pernah bâdâ sè tanya jhughân ka abdhina. Ra ajunan pernah acaramah, mon orèng aromasa ongghu dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi, bhâkal maso' sowarghâ. Lebur Kanjeng Nabi, bhâkal maso' sowarghâ. Mon sanèka abdhina ta' solat, apa ra? Dina pon sampèyan ollè jaminan sowarghâ. Èngghi, sampèyan ta' solat terserah sampèyan, bânnè urusanna kaulâ. Bukan dindika. Èngghi ta' napa ta' solat. Aromasa dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi, bhunga dâ' Kanjeng Nabi, bhunga ka abâ' dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi nèka pon ollè maso' sowarghâ. Kèng, bâdâ kèng ghi. Bârâmma? Mon bâdâ dhusana nyepper kadâ'. Nyepper ka taman api. Bârâmma? Jelas, ya jujur, tabu'en. Ma'rifat ta' tokang ngabâs rèng binè' abhângkang cetto' sènèka. Bengki kemaluanna tokang ghânèka ghunthèng. Dina, macem-macem. Èngghi, atèna tokang kertekkan jhubâ'na orèng, èkala', èparessa. Lèsanna tokang ghibah, bu-ibu biyasana. Ètajâ' jhilana èkettok, tajâ' èkettok. Artèna bârâmma? Bhender maso' sowarghâ bhâghus, Pak, panjhennengngan, Pak. Kèng nyèpper kadâ' naraka. Marsè'an ghâdhâ'na ghânèka. Kan padâ bhâi ta' nyaman mungkin nyèpperraghi naraka. Bukan èngghi. Èngghi, moghâ-moghâ èpasalametta kabbhi sareng Ghustè Allah. Dhâddhi, ampon asolat, Pak. Kèng bâdâ saratta ghânèka. Bânnè kor poko' mara ghânèka. Bâdâ saratta sè palèng saè. Bârâmma dhâbuna Kanjeng Nabi? "Man ata'ani faqad, man ata'ani yadkhulunal jannah, wa man asani faqad aba." Sapa-sapa orèng sè atoro' ka engko', sè noro' engko', sè to'at ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yadkhulunal jannah," ayo maso' sowarghâ kabbhi. "Wa man asani faqad aba." Bân sapa-sapa orèng sè ta' atoro' ka engko', iyâ ta' osa maso' sowarghâ jâ. Artèna ambu atoro' ka Kanjeng Nabi. Ambu atoro', Pak, Kanjeng Nabi, Pak. Atoro'a ta' atoro'a? Kodhu atoro' mon terro maso' sowarghâ. Orèng nèka di akhir perjalanannya pèlèyanna duwâ', sowarghâ bân naraka, sobung polè. È dhunnya nèka perjalanan kedua. Angghep pon dâri Banyuwangi, ghi' buru dâpa' Situbanda nèka. Sè pas dâpa' ka Mekkah bân Madinah. Jhâu ghi'. Pada akhirnya pèlèyanna duwâ', antara kota Mekkah Madinah bân kota Inggris. Bârâmma neng Inggris? Mungkin bânnya' orèng aghânèka karowa. Bânnya' orèng mokka'-mokka' anu karowa. Mon è Mekkah Madinah bârâmma? Kennengnganna sowarghâ. Kennengnganna orèng ahli surga. Karna bânnya' orèng terros matè è Mekkah, sèdhâ è Mekkah, èkoburraghi è Ma'la. Anapa? Karna è Ma'la nèka bânnya' jasad-jasad orèng-orèng sè sema'na ka Ghustè Allah. È Mekkah nèka sobung kennengnganna maksiat, seluruhnya kennengnganna ibadah, sampè' èkoca'è tana suci. Karna ta' pernah dhing-seddhing bân ommatta Kanjeng Nabi èkaangghuy maksiat. Ibadah mangkana mandi, Pak. Mandi. Ajunan asolat è kennengnganna orèng sè semma' ka Allah. Misalnya è kanto, è tempat ka'ènto, è pangghunân ka'dinto, dhimèn è ka'dinto ra pernah èkennengngè asolat, adzikir sareng kèyaè nèka. Pas ajunan adzikir asolat è kanto nèka mandi. Laèn, anapa? Karna bâdâ lampatta bâllina Allah è kanto. Mangkana tana sè èyedda' bân bâllina Allah biyasana subur. Torè, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Samangkèn Indonesia. Bânnè ghun Situbondo, Indonesia samangkèn. Sal-sal, sal-sal. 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 Anapa? Bânnya' dâri bâlli-bâllina Allah ècabut bân Allah. Bânnya' dâri para habaib ècabut bân Ghustè Allah. Bahkan bâdâ sè ta' ècabut bân Ghustè Allah, èdolimi bân rèng-orèng, bân oknum-oknum. Èpenjara kèyaè, habib èpenjara. Padahal abâ'na ta' tao apa yang terjadi sebenarnya di dalam hatinya. Orèng bâgi ta' kennèng nilai dâri jasad, Pak. Nilai kalabân rohanina, Pak. Jasad nèka kennengnganna carpak. Mon atè, Pak, rohani ta' bisa carpak ka Ghustè Allah. Panjhennengngan ngoca', ya, ngoca' ka binèna, "Tang binè, Yang, engko' cinta ka bâ'na." Ngoca' ka binèna, angghuy lèsan, atèna sè, "Ghellâ' ra, dhi. Malè berri' engko'." "Ghellâ' ra, malè berri' engko'." Ghellâ', Pak Om. Mon ta' ngoca' ka binèna, ta' kèra berri' bân binèna. Kan ghânèka, kan? Acarpak nèko. Artèna bhâdhân jasadi bân rohani ta' sinkron. Bânnya'an kontras. Kontra. Moso, artèna ta' padâ. Dhâddhi jhâ' nilai orèng dâri jasad. Bhender orèng ghânèka kalambhina compang-camping, kèng atèna, Pak. Ampon, ini sampon kowat ka Ghustè Allah. Orèng mon pon sampon kowat ka Ghustè Allah, pas èla-salaè, jhâ' ngarep abâ'na bân sekitarra ta' ancor, Pak. Orèng mon sampon kowat ka Ghustè Allah lèbât Kanjeng Nabi, padâna rantai karo, Pak. Bungkarna nèka Ghustè Allah. Rantingnga nèka, ranting-rantingnga nèka bân sè kaya'aghi ka rantingnga nèka, angghep Ghustè Kanjeng Nabi. Ka bâbâna rantai kabbhi nèka, para waris, pewarissa Kanjeng Nabi. Sampè' dâpa' ka guru-guru kita, ka orèng-orèng soleh. Abâ' bâji' ka orèng soleh, bâji' ka guru-guruna abâ', otabâ bâji' ka orèng-orèng sè sambungan kowat. Dâ' ka Ghustè Allah lèbât logurrâ bâ'-abâ'ân, bâji' bâ'-abâ'ân, Pak, ghi. Nèka aghuli mestè, Pak. È bâbâ aghuli, ghân attas aghuli. Ghân bhungkana ondhep, Pak. Artèna bârâmma? Abâ' nyakè'è orèng sè semma' ka Allah, sakè' atè orèng nèka, duka orèng nèka, bânnè ghun Kanjeng Nabi duka, Ghustè Allah duka ka bâ'-abâ'ân. Makana ngastètè, Pak. Mon pon sè bhungkana ayonjhâk, ghân rantèng-rantèng, ghân rantai dâpa' ka bâbâ aghunjhâk. Artèna bârâmma? Ketika Allah ngaraddu orèng sè la nyala ancor, Pak, ancor kabbhi. Dhing ngastètè, Pak. Bu', ghi. Ngastètè anilai'en orèng. Ngastètè. Dhâng-kadhâng orèng sè dina abâ' nèka bâdâ bellina Allah, kèng abâ' ta' sadar. Abâ' ta' sadar. Artèna pernah konjhângan è daerah kantor, ta' nyebbhut, tako' ètemmo orèng. È daerah nèka, daerah Situbondo Kota dâ' bârâ'. Ketika abdhina marèngè al-mau'izatul husna kadhi ka'dinto, abdhina tanpa sadarèn, è ka'dinto bâdâ Kè Zaini, Syekh Abdul Qadir, rabu, Pak. Takerjhât. Allah. Sapa Bapak Seppo rèya? Abdhina kèng ta' asowara, Pak. Ketika abdhina palèmana, atanya. Ka'dinto, Pak, noro' abdhina ka mobil. Ajunan pasèra? Abdhina ikhwan, ra. Oh, sè nèka, Pak, èkalako salat, Pak, dikèra èngghi. Tanya, napa amalan sè sanget ètekonè bân ajunan? Abdhina ta' ngamallaghi napa, marè solat, adzikir, adu'a pon cokop. Ah, ma' hebat orèng rèya. Bisa èrangkul bân para bâli-bâlina Allah. Kong-langkong bân Syekh Abdul Qadir. Puh, kalah ko'. Sampè' sanèka, Din. Kalah ko' orèng. Hebat orèng. Tanya, Din, "Napa, Pak, sè èkalako sareng ajunan torè bâliyân ka abdhina?" "Ampon, raja sanèka, todus, Din." "Bhunten, abdhina terro onèng." Èsto. Abdhina ceppet tor-catoran, ko' duwâ' neng mobil. Mokka'. Abdhina coma ngajhâlânè parèntana ghuru, ra. Napa parèntana, Pak? Abdhina èpakon bân kèyaè, ajâgâ potra-potrana kèyaè sè è Landingan ka'dinto. Dhâbuna beliau. Dhâddhi èrabui nèka sokanè bân beliau bân Syekh Abdul Qadir, coma sèttong, ajâgâ amanah. Masya Allah, moga-moga rejekkèna kabbhi bân Allah, kalabân syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Fi para rabu, nèka gambaran untuk kita campo'an nèka. Abâ' èparèng amanah bân Ghustè Kanjeng Nabi, pakon solat, solat. Powasa, powasa. Ajâgâ atè, jâgâ atè. Ajâgâ parasaan orèng, jâgâ parasaan orèng. Èpakon zakat, azakat. Èpakon kompak, kompak. Èpakon jhâ' amosowan, jhâ' amosowan. Ajâgâ nèka kabbhi. Anèka dhâggi' dhâddhi jhâlânna abâ' nojjhu dâ' ka Allah. Dhâddhi para rabu sè sanget abdhina amoljâ'aghi, abdhina atanya'a sakejjhâ', sakonè' atanya'a. Ajunan terro maso' sowarghâ, sakadhâr sowarghâ, napa terro maso' sowarghâ apolong bân Kanjeng Nabi? Sè kamma? Apolong bân Kanjeng Nabi, ghi. Anapa polana? Orèng mon pon ollè jaminan polong bân Kanjeng Nabi, ta' kèra nyeddhing-nyeddhing apoy naraka. Bârâmma dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè senneng è bulân Ramadan, ca'èpon Kanjeng Nabi, bhunga atèna karna dâteng bulân Ramadan, è dimma bulân Ramadan, bulân Al-Qur'an, bulân sè molja, bulân pangapora, bulân berlipat gandana ghânjhârân, bulân-bulân mukjizat, bhunga atè. Nèka ta' kèra pernah nyèyom apoy naraka. Jhânjhina Ghustè Kanjeng Nabi. Bârâmma mon è bulân Molod, Pak? Sènga' ta' rajâna polè. Bulân kalahiranna orèng sè bisa ajamin makhluk saalam dhunnya. Orèng, Pak, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani yadkhulunal jannah ma'i." Sapa-sapa orèng sè ngalakonè sunnah-sunnah engko', nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Bânnè ca'na kaulâ, ghi, orang bâdâ engko' ghi, pon. Sapa-sapa orèng sè ngalakonè sunnah-sunnah engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, maka orèng rèya betul-betul cinta ka sèngko'. Bân sapa-sapa orèng sè cinta ka sèngko', bhâkal apolong è sowarghâ pagghi' bân sèngko'. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, Pak. Ajunan bhunga kalabân dâtengnga bulân Molod, tandhâ bahwa abâ'na cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' osa ghân nyabâ' nga' nèka, nèka, Pak. Nyabâ' napa ghânèka? Buwâ napa sè mèra nèka? Buwâ naga ghânèka. Keddhâng. La polè apel ghânèka, ghântong-ghântong cantèng, polè ghânèka. Ta' osa ghân malèngè ghânèka Ghustè Kanjeng Nabi. Atè bhunga pon ollè jaminan apolong bân Kanjeng Nabi. Bârâmma mon sampè' marèngè nga' nèka. Mabâdâ parlona Kanjeng Nabi. Karna abâ' cinta Kanjeng Nabi, bhunga kalabân dâtengnga Kanjeng Nabi. Wah, Masya Allah. Ollè jaminan sè lebbi rajâ polè dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi, Pak, mestè, ya. Nèka termasuk sunnah. Syah, sobung ra hadis bid'ah, seumpama. Ma' tao bid'ah, bân apa bid'ah rèya? Bid'ah nèka bâdâ duwâ', bid'ah mapan, bid'ah jhubâ'. Bid'ah mapan nèka, Pak, mon èkalako bisa matennang atè, bisa majembhâr atè nèka bid'ah mapan, Pak, ghi. Mon bid'ah jhubâ', ketika abâ' ngalakonè jân sossa, jân jhubâ', jân rosak iman abâ' dâ' Ghustè Allah. Nèka jhâ' kalako. Nèka mabhunga, Pak. Bhunga ta' bhunga? Bhunga. Bhunga, buktèna marèn rebbhu'ân nèka. Coba, Pak. Atèna bhunga. Orèng sè mabhunga orèng bhâkal mabhunga bân Ghustè Allah. Èngghi, nèka bulân Molod, bulân kabhunga'an, bulân kajembhârân mabhunga, Pak, ghi. Jhâ' sampè' sossa. Makè la tokar bân binèna, apa ghun jembhâr. Karna bulânna Kanjeng Nabi. Nèka bid'ah nèka ra Kanjeng Nabi ta' pernah ngalakonè, aku ta' osa bahas bid'ah nèka dâ' pon. Nèka marèngè nèka ikhlas kabbhi beliau. Èparèng ka ajunan sè nyombhâng marèngè ikhlas. Nèka pon maso' sedekah. Sedangkan sedekah dianjurkan bân Kanjeng Nabi berarti maso' sunnah. Ah, berarti orèng sè merri' mara nèka ollè jaminan dâri Ghustè Kanjeng Nabi maso' sowarghâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ sadhâjâ èparèngana bân Allah kalabân syafaatna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Dhâddhi para rabu sè sanget abdhina amolja'aghi. Mungkin kèra-kèra nèka cokop pon. Sajjhâm pola. Sajjhâm ngajhi pè' kanto nèka pon. Pelka' ghi, padâ pelka', Pak, ghi. Padâ pelka'an kaulâ masih ghi. Dhâddhi moghâ-moghâ sè sakonè' nèka dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah. Moghâ-moghâ abâ' abdhina sareng ajunan èparèng istiqomah mampu bân Ghustè Allah, ngalakonè kalakowan sè èkaradduwi sareng Ghustè Allah, ngajhâuwin kalakowan sè ta' èkaradduwin bân Ghustè Allah, kalabân syafaatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Cokop, Pak, ghi? Cokop. Ghi cokop pon, sè budi caranya cokop. Allahumma shalli ala Muhammad.